Yie haiz Ziouv nyei singx-qiex heuc yie oix zuqc gaanv daaih oc. Yie haiz Ziouv nyei singx-qiex heuc yie oix zuqc gaanv daaih. Heuc Ziouv, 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 daaih ziangh dauh zeiv yie zuiz. 316 yiem nzung maengx domh horc. Daaux i nzunc oc. Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac, nzangc jienv nyei waac, za'gengh maiv jaax, haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laaix jiex i mengh duqv daaih, haih zong bieqc taux hnyouv caux mangc mbuo aengx duqv nyei naaiv duqv buangh doic. Ih hnoi mbuo nyei hmuangv dauh mbuo aengx tipv jienv mingh, nzipc jienv mingh mbuo nyei hmuangv dauh aav nangh doqc yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo gorngv taux nyei se zuqc mborqv king mv baac maiv daic. Mbuo mangc yiem Ging-Sou yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'betv yiemc mingh lorz da'juov yiemc orqc, ninh mbuox mbuo hnangv naaiv gorngv. We will look at 2 Corinthians chapter 4, verse 8 to 9. Ninh gorngv mbuox mbuo, We are pressed on every side, yet not crushed, perplexed, yet not to despair, persuaded, yet not forsaken, struck down, yet not destroyed. Yie mbuo zuqc nyungc-nyungc kuonx naanc mv baac maiv sueih. Maaih ziangh hoc yie mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mv baac corc maiv lamh hnamv nyei. Zuqc mienh zoux doqc mv baac Tin-Hungh maiv guangc yie mbuo. Zuqc mborqv king mv baac maiv daic orqc. Mbuo nyei hmuangv dauh gorngv oix zuqc mborqv king mv baac maiv daic orqc. Liuz mbuo mingh mangc yiem Hipv^lu Sou 11 zaang da'faam yiemc. Also in the book of Hebrew chapter 11, verse 13, ninh gorngv, These all died in faith, not having received the promise, but having seen them, and embraced them from afar, and having confessed that they were stranger and pilgrim on earth. Hipv^lu Sou oc, 11 zaang 13 yiemc ninh mbuox mbuo, naaiv deix zuangx mienh daic nyei ziangh hoc, ninh mbuo corc maaih sienx fim. Ninh mbuo maiv gaengh duqv zipv Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Mv baac yiem go nyei mangc duqv buatc ziouc a'hneiv. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh oc. So everyone, so far we know that we have a nangh-doqc problem in our life. Mbuo ih zanc mangc taux mbuo haaix dauh hiuv duqv aqv. Mbuo dauh dauh maaih mv norm ปัญหา, maaih la'nyauv jauv yiem mbuo nyei maengc, dongh mv dauh nangh-doqc yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo biaux mv ndutv ninh oc. Zuqc gorngv mbuo zuqc maaih jienv maengc naaiv baamh gen ziangh hoc nor, mv dauh nangh-doqc daaih haaix zanc daaih la'nyauv jienv mbuo. God is not trying to punish us or teach us a lesson when problems come. Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu mv dauh, da'faanh mbuo buangh zuqc ปัญหา ziangh hoc, mbuo buangh zuqc la'nyauv ziangh hoc naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Zaangc Diex mv zeiz dorh mv deix ปัญหา daaih la'nyauv mbuo, mv zeiz lorz mv deix ปัญหา daaih hoic mbuo oc, mv zeiz lorz mv deix sic daaih la'nyauv taux mbuo nyei maengc. Fai ninh dorh mv deix sic fai mv deix la'nyauv naaiv zoux daaih bun mbuo yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz naaiv oix njaaux mbuo, oix njaaux mbuo fai mv deix oc. Ninh mv zeiz dorh mv deix ปัญหา. Ninh mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh mv oix dorh ปัญหา yiem mbuo nyei maengc, ninh mv oix njaaux nyei. Ninh oix njaaux mbuo se ninh njaaux longx, dorh longx jauv bun mbuo duqv hiuv, duqv hoqc, duqv zuotc hnangv, tengx mbuo nyei maengc hnangv. Ninh mv gorngv dorh ปัญหา yiem mbuo nyei maengc daaih longc norm ปัญหา daaih njaaux mbuo naaic. Mbuo Tin-Hungh nyei hnyouv ninh mv maaih diuc hnyouv, ninh mv hnamv taux deix jauv, ninh mv mbenc deix jauv daaih bun mbuo. That is what nangh-doqc want us to believe and get upset at our God. Dongh mbuo hnangv naaiv nor naaiv mbuo hnamv oc. Dongh mbuo mv deix jauv naaiv mbuo buangh naaiv, gorngv mbuo hnamv taux, o, Ziouv Yesu aac, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih ziouc dorh mv deix ปัญหา daaih camv bieqc yiem nyei maengc ziouc, meih ziouc dorh mv deix ปัญหา daaih camv bieqc yiem nyei hmuangv doic ziouc, meih dorh mv deix la'nyauv jauv bieqc taux nyei, bieqc taux jiu-baang ziouc oc. Mv deix jauv gorngv mbuo hnamv taux mv deix jauv, mbuo hnamv taux mv deix jauv, mbuo bieqc taux mbuo nyei hnyouv deix jauv, mbuo buatc taux mv deix jauv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se mv dauh nangh-doqc nyei za'eix daaih ging borqc mbuo, daaih zoux bun mbuo, bun mbuo oix qiex jiez mbuo Tin-Hungh, oix qiex jiez mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu oc, yiem mbuo nyei maengc. When problems come, don't get upset at God. Hnangv nor bun cing mbuo duqv hiuv, mbuo buangh nyei ปัญหา, mbuo buangh nyei la'nyauv jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yie buangh mv deix jauv mv deix sic naaiv, mbuo maiv dungx qiex jiez. Mbuo maiv dungx dorh deix jauv daaih kuonx mbuo nyei hnyouv. Mbuo maiv dungx dorh deix jauv daaih nzorng Tin-Hungh, nouz Tin-Hungh, qiex jiez Tin-Hungh oc. Mbuo maaih ปัญหา buangh nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv mbuo buangh deix jauv naaiv, Saadaan mbenc daaih bun mbuo hnangv, mv dauh nangh-doqc mbenc daaih bun mbuo hnangv oc, waaic nyei jauv, zuiz jauv mbenc daaih bun mbuo hnangv oc. Hnangv nor mbuo mv dungx dorh deix jauv mbuo buangh jauv bun mbuo haih qiex jiez Tin-Hungh. We ought to rejoice because Jesus have overcome this world. Jesus have overcome everything in this world. He left heaven, so he conquered the world, so we don't have to face any problem in our life. Mbuo zungv horpc zuqc a'hneiv maaih orn nyei mbuo nyei hnyouv maah oc. Weic zuqc hnyouv, mbuo zungv maaih, mbuo gorngv mbuo maaih ปัญหา yiem mbuo maengc, mbuo buangh zuqc nyauv jauv yiem mbuo maengc, mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo maengc oc. Mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc yiem mbuo maengc, buangh ga'naaiv ziangh hoc yiem mbuo maengc, mbuo zuqc gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv nor zuqc maaih, oix zuqc maaih gorngv mbuo nyei hnyouv gorngv zuqc ga'maaih njien-youh oc, maaih a'hneiv yiem mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Yesu mienh, Tin-Hungh ninh guangc yiem tin-dorngh njiec naaiv baamh gen. Guangc naaiv tin-dorngh njiec naaiv, ninh hingh jiex naaiv baamh gen nyei zuiz, hingh jiex naaiv baamh gen waaic nyei jauv, hingh jiex naaiv baamh gen kouv nyei jauv, hingh jiex naaiv baamh gen ga'naaiv nyei jauv oc. Yiem mbuo naaiv baamh gen jauv ninh hingh jiex nzengc mi'aqv. Hnangv naaiv nor ninh hingh nzengc nyungc-nyungc waaic jauv, mv gunv Saadaan mbenc daaih nyei jauv, mbuo jangx duqv fai? Hnangv gorngv Saadaan mv dauh nangh doqc nduov mv zuqc mbuo, mbuo mv haih suei, mbuo mv haih ndortv, mbuo mv haih mbaang, mbuo mv haih daic, mbuo mv haih mun, mbuo mv maaih kouv jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei lingh wuonh mbuo mv zuqc, mbuo nyei wuonh mv zuqc nyiemv yiem mbuo nyei maengc. We must have passion and a desire and a zeal for God. Mbuo nyei hnyouv nor ziangh hoc oix zuqc zanc-zanc jorm jienv. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim zanc-zanc norm ziangh hoc oix maaih jienv qaqv oix zoux jienv oc, jorm jienv zoux jienv oix fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Do not become like the seed that got choked by the thorn and became unfruitful. Mbuo maiv dungx benx dauh hnangv naaiv deix nyim nor, hiaamx njiec nor jauv-hlen mingh, bun miev ndoh jienv ninh mbuo buoz, bun njimv ndoh jienv ninh mbuo zaux, ndoh duqv ninh mbuo jaang, buang jienv ninh mbuo nza'baengx, bun ninh mbuo mv haih baetv cuotv cunx, benx ndiangx cuotv biouv oc. Mbuo maiv dungx benx hnangv nor, benx nyungc nyim. Mbuo maiv dungx bun oc, baamh gen waaic nyei jauv, baamh gen nyei zuiz ndoh mbuo, baeng mbuo, bun mbuo mv haih baetv cuotv, bun mbuo hnyouv namx, bun mbuo mv haih qaqv, bun mbuo mv haih souv jiez sin, mv haih baetv cuotv oc, cuotv biouv oc, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei sienx fim. Mbuo mv dungx bun deix jauv, mv dungx bun zuiz gunv taux mbuo nyei maengc. Do not let unfaithfulness rule our faith. This is very important. Do not let unfaithfulness rule our faith. Maiv dungx sienx fim mau, maiv dungx bun zuiz zoux mbuo sienx fim mau, maiv dungx bun mbuo oix mbuo nyei hnyouv hanc zoux nduov, Saadaan nduov mbuo nyei, zoux mbuo nyei sin mau oc, zoux mbuo sienx fim mau oc. Mbuo maiv dungx bun deix jauv unfaithfulness oc. Unfaithfulness mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Unfaithfulness mbuo norm hoz, mbuo norm hoz Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei mbuo yaac mv zoux. Hnangv mbuo norm hoz mbuo domh mienh heuc mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc, domh mienh heuc gorngv mbuo maiv dungx zoux naaiv oc, mv baac mbuo mv muangx, mbuo mingh zoux nyungc. Naaiv se unfaithfulness, mbuo mv muangx waac mbuo norm hoz. Maiv dungx bun mbuo norm hoz nyei jauv zoux bun mbuo sienx fim mau, bun mbuo sienx fim ndortv, gunv taux mbuo nyei sienx fim oc. Mbuo maaih yietc liuz nyei maengc fai mbuo maaih daic nyei maengc fai oc, yiem mbuo ganh ginv aqv. Mbuo bun mbuo lingh wuonh duqv longx fai duqv ciouv fai, mbuo lingh wuonh oix zanc oix nyiemv jienv yiem fai oc. Naaiv Tin-Hungh bun mbuo ganh gorngv, bun mbuo cing mbuo hiuv gorngv, mv deix jauv naaiv mbuo ganh ginv aqv. Kei mbuo ganh ginv mbuo longc mbuo nyei choice oc. Tin-Hungh mv force mbuo, Tin-Hungh mv aapv mbuo, mbuo ganh nyei choice oc. God love us too much to send us to hell. Tin-Hungh ninh, mbuo hiuv duqv, Tin-Hungh ninh za'gengh hnamv mbuo. Ninh za'gengh, ninh hnyouv za'gengh hnamv nzengc mbuo, ninh hnyouv za'gengh bun nzengc mbuo. Hnangv naaiv nor, zanc siev daic yiem ziepc nzaangc jaax, siev mun, siev kouv, siev ga'naaiv, siev oc, yiem naaiv baamh gen bun mienh mangc bun mueic, guangc jienv tin-dorngh njiec naaiv weic ninh hnamv mbuo. Mv gorngv ninh ndongc naaiv nyei hnamv mbuo, ninh fungc oix bun, ninh fungc oix paaiv mbuo, fungc mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, bun mbuo lingh wuonh oix zuqc daic, zuqc buov yiem norm deic nyuoqc naaiv. Ninh mv oix, ninh mv zoux, ninh mv bun oc. Mv baac weic zuqc nyungc mbuo gorngv mbuo, zuqc nyungc mbuo zuqc haih maaih norm da'kuotv daaih, mbuo lingh wuonh haih ndortv naaiv mingh buov zuqc mbuo lingh wuonh, buov zuqc mbuo maengc bun mbuo haih daic, weic zuqc mbuo norm hoz, weic zuqc mbuo mv muangx waac oc. God does not send us. Hnangv nor bun cing mbuo duqv hiuv gorngv Tin-Hungh ninh mv fungx mbuo naaic njiec deic nyuoqc oc. Mbuo ndortv deic nyuoqc naaic mbuo ganh ginv. Mbuo zuqc gorngv mbuo ndortv deic nyuoqc naaic mbuo ganh ginv naaic, mbuo zuqc hnangv nor gorngv mbuo ganh ginv. Weic zuqc mbuo mv muangx waac, hnangv jangx gorngv mbuo mv muangx waac oc. Mbuo zoux zuiz nyei jauv, ok, mbuo zoux zuiz nyei jauv. Mbuo maaih dorh zuiz nyei jauv, Tin-Hungh, zuiz nyei jauv, Saadaan dorh zuiz nyei jauv hiuv duqv mbuo nza'hmien. Mbuo jorm zuiz, mbuo ka'fiqv juiz zuiz, mbuo a'hneiv zuiz, buatc zuiz naaic buatc muonh oc, yaauc oc, tengx duqv mbuo nyei hnyouv. Zuiz oc, hnangv nor mbuo zuqc mingh zoux zuiz aqv. zoux zuiz daaih yiem mbuo nyei maengc aqv. Liuz hnangv nor bun mbuo ganh leih go Tin-Hungh mingh, mbuo mv nitv Tin-Hungh mingh, mbuo mv zipv ninh mingh. Liuz hnangv naaiv nor, Saangc gorngv mbuo ganh ginv, mbuo ganh mingh oix ginv njiec deic nyuoqc, ndortv deic nyuoqc oc. Mbuo ganh ginv se hnangv nor. Tin-Hungh ninh hnamv jienv gorngv ninh zungv daic ziepc nzaangc jaax bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc hnangv oc. Naaiv mv baac mbuo ganh nyei nor hoc mbuo ganh mv muangx waac. Liuz mbuo samh ginv, mbuo ganh Saangc gorngv mbuo ndortv deic nyuoqc naaiv. God has good thing in mind for us, His children. Tin-Hungh kungx maaih longx nyei jauv bun mbuo hnangv. Yiem ninh hnyouv ninh hnamv nyei nyungc-nyungc, ninh oix bun longx nyei jauv mbuo hnangv. Ninh ceix naaiv baamh gen naaic, ninh bun longx mbuo nyei naaiv baamh gen weic zuqc jiez gorn mbuo nyei oc, wuov, Aa^ndam caux Haawaa mv muangx waac. Liuz mbuo saa zuqc yiem naaiv, mv baac ninh ceix naaiv baamh gen longx, ninh buatc mbuo ndoqc ninh ceix norqc, ceix saeng-kuv, ceix mbiauz, ceix nyungc-nyungc naaiv baamh gen bun mbuo duqv longc ndongc naaiv yaauc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo. Mv baac ninh buatc mbuo yiem gau naaiv baamh gen oc, leih gau ninh go lauh haic, ninh hnamv mbuo, ninh ndoqc mbuo, ninh jangx mbuo, ninh njiec naaiv baamh gen, ninh heuc mbuo nzuonx caux ninh. Hnangv mbuo naaiv mbuo fu'jueiv oc, mbuo fu'jueiv maiv doqc sou dorng jaa liemh yiem ga'norm latv, ga'norm deic-bung fai ga'norm mungv mi'aqv. Lauh gau mbuo zungv haiz hnamv gorngv ninh mbuo, ninh mbuo mv daaih nziaauc mbuo, mbuo zungv oix mingh nziaauc ninh mbuo, mbuo mingh lorz ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh ndongc naaiv nyei hnamv mbuo yiem mbuo nyei hnyouv. We see many scripture about the great provision and protection as we begin to make God our life, not add Him to our life. Naaiv laaix mbuo gorngv nor, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo mangc Ging-Sou, mbuo yaac haiz mienh gorngv Ging-Sou nyei mienh, njaaux Ging-Sou nyei mienh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo sienx Tin-Hungh dauh nyei mienh mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, mbuo qiemx nyei nyungc, ninh mbenc bun mbuo oc. Mbuo qiemx nyei nyungc, ninh ceix ziangx bun mbuo. Mbuo buangh zuqc nyungc, ninh tengx mbuo hingh jiex, borngz hingh jiex nzengc, ninh protect mbuo oc, mv bun haaix dauh gengh borqc duqv caux mbuo. Se gorngv mbuo jiez gorn zipv ninh daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo jiez gorn longc ninh daaih yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo ninh se gunv mbuo nyei maengc, ninh se benx mbuo nyei maengc. God is our life. God is my life oc. He is my life oc. Hnangv naaiv nor, mv zeiz gorngv mbuo dorh ninh daaih yiem jienv maengc, o, mbuo la'guaih gorngv ndaam mienh gorngv, yie sienx Yesu aqv, that's it oc. Mbuo zaangc, o, yie daaih zuqc sienx Yesu, yie mv sienx Yesu, yie daaih zuqc sienx mienv oc. Naaiv common religion nyei jauv oc, mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Yesu naaic mv zeiz, o, yie mv oix, yie mv hiuv duqv zipv mienv nyei jauv hnangv haaix nor fai, yie mv haih hiuv duqv nqorngv-bei buoz-zaangc jauv hnangv nor fai, yie mv caux ninh mbuo, yie sienx Yesu jauv ga'sung, ga'sung hnangv, mbuo biaux ndutv buoz-zaangc nyei jauv hnangv nor, mbuo mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Yesu naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh Ziouv Yesu, gengh zoux Ziouv, za'gengh nduqc dauh Tin-Hungh. Ninh nyei nziaamv za'gengh maaih qaqv, ninh nyei nziaamv za'gengh maaih lingc, ninh nyei nziaamv za'gengh maaih hatc maaz, ninh nziaamv za'gengh haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei siang-maengc, bun mbuo lamh kaux, mbuo zaangc sienx ninh oc. Hnangv naaiv nor, samh mbuo zaangc gorngv ninh zaih benx mbuo Ziouv. Nyungc-nyungc ninh mbuo qiemx nyei ninh haih mbenc bun mbuo. Nyungc-nyungc mbuo buangh nyei ninh haih tengx mbuo goux duqv, mbenc duqv jiex, zoux duqv jiex, hingh duqv jiex yiem mbuo nyei maengc. Prosperity is a blessing from God, and God want us to have it. Njien-youh baengh orn dunh yunh nyei maengc yiem naaiv baamh gen oc, Tin-Hungh oix bun mbuo maaih. Ninh mbenc ziangx deix jauv oc, ninh ceix ziangx deix jauv bun mbuo. Ninh ceix ziangx daaih ceix, ninh bun haaix dauh? Mv zeiz bun mbuo, ninh bun haaix dauh? Mv maaih haaix dauh ninh haih bun haaix dauh. Bun mbuo nyei ninh nyei mbu'nziu oc, bun mbuo nyei ninh naamh nyouz ninh dorn-jueiv hnangv, ninh za'gengh ceix daaih bun mbuo nor maah. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo hnoi-hnoi oc, longc ndorm nziouv nyei jang gaengh nqaaix lungh gaengh njang, mbuo mingh zoux ndeic nzengc. Mbuo zoux daaih bun mbuo fu'jueiv, bun mbuo fu'jueiv maaih hnaangx nyanc, bun mbuo fu'jueiv maaih lui-houx zuqv, bun mbuo fu'jueiv maaih biauv yiem, bun mbuo fu'jueiv maaih nyaanh, mbuo haih maaih nyaanh daaih haih bun ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei maaiz, bun ninh mbuo mingh doqc sou oc, bun ninh mbuo ค่าเทอม oc, mbuo zuqc bun ninh mbuo oc haih doqc sou. Zoux nyungc weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv mbuo nyei hnyouv, mbuo mbenc daaih nyungc-nyungc mbuo bun fu'jueiv, bun mbuo fu'jueiv duqv longx, bun mbuo guangc fun duqv longx oc. Mbuo domh mienh hnangv nor, mbuo nyei Zaangc Diex zoux mbuo domh mienh, ninh mbenc nyungc-nyungc, ninh mbenc duqv longx bun mbuo hnangv. There is so much defeat, depression, sadness, misery, and hopelessness in our life. Our heart, our faith, and the church because we lack confidence in God. Mbuo nyei maengc, mbuo suei camv nyungc camv, mbuo zuqc buangh camv nyungc camv, zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo hnyouv namx, zoux mbuo yiem ndau yaac hnangv nor yiem, yaac yiem mengh baeqc hnangv nor zueiz yaac zueiz mengh baeqc, bueix bueix mv maengc, kouv daaih yiem mbuo hnyouv, kuaix jienv mienh, la'nyauv jienv mbuo nyei hnyouv, la'nyauv duqv mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Zoux bun mbuo sienx fim mau, zoux mbuo sienx fim ndortv, zoux mbuo maiv lamh kaux yiem jiu-baang oc. Zoux nyungc, zoux nyungc, right? Zoux nyungc, because mbuo ganh, okay, mbuo ganh Mbuo ganh nyei hnyouv mbuo mv maaih confidence yiem mbuo Tin-Hungh. Mbuo ganh mv kaux mbuo Tin-Hungh. Mbuo mv sienx mbuo ganh nyei Tin-Hungh. Mbuo ndaam mienh gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo sienx ninh mienh, mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo gengh mv sienx ninh. Mbuo mv sienx ninh gorngv ninh haih tengx mbuo haih hingh duqv jiex, haih mbenc duqv jiex mv deix. Haih hingh duqv jiex mv deix bun mbuo hnyouv namx, bun mbuo hnyouv nzauh, bun mbuo hnyouv mau, bun mbuo hnyouv maiv qaqv, bun mbuo hnyouv maiv lamh kaux naaiv. Weic mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim mau naaiv, bun mbuo lamh, mbuo zoux bun mbuo hnyouv maiv lamh kaux jiu-baang, maiv lamh kaux jiu-baang doic naaiv, zoux hnyouv weic zuqc mbuo ganh mv sienx Tin-Hungh, mbuo ganh mv kaux Tin-Hungh, mbuo mv sienx ninh gorngv ninh haih benx, haih tengx mbuo mbenc nzengc deix jauv. Liuz mbuo zoux da'ei mbuo nyei jauv oc, mbuo zunc mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo mv zeiz zunc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo mv zeiz zunc Tin-Hungh nyei eix, mbuo mv zeiz zunc Tin-Hungh nyei jiu-baang, mv baac mbuo zunc mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo ganh ceux lunc mbuo ganh nyei hnyouv, ceux lunc mbuo ganh nyei sienx fim, la'nyauv mbuo ganh nyei nqorngv-famv, la'nyauv mbuo ganh nyei hnyouv, zoux mbuo ganh bueix mv nzauh, mbuo ganh la'nyauv mbuo ganh, zoux mbuo ganh hnyouv namx hnangv. We will never be faithful if we do not have confidence in our God. Mv gunv mbuo gorngv, yie maaih sienx fim, yie sienx Tin-Hungh daaih 30 hnyangx aqv, 60 hnyangx, 70 hnyangx aqv oc. Mv gunv oc, 5 hnyangx fai, mbuo mv haih gorngv, o, yie maaih sienx fim, yie hnamv Tin-Hungh. Hnangv gorngv meih gengh mv maaih confidence yiem meih Tin-Hungh. Mbuo mv gaengh bungx hnyouv mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh. Mbuo gengh longc kaux mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, gorngv ninh gengh benx mbuo nyei Ziouv, gorngv ninh gengh haih tengx mbuo mbenc duqv oc, kaux ninh dauh hnangv nor, mbuo mv maaih sienx fim, mbuo mv gaengh sienx ninh. Discouragement is very in our heart. Ndortv hnyouv oc. Ndortv hnyouv naaic, ndortv hnyouv naaic, mbuo nyei hnyouv ndortv nor, mbuo ndortv hnyouv mi'aqv. Zoux mbuo nyei hnyouv mbuo mv oix zoux hnyouv, mbuo namx mi'aqv oc. Discouragement naaiv oc. Discouragement come when we pray and the answer is delayed. It took so long to come by. When we need healing, when we need help, and it does not happen as soon as we want to when we pray for it. And when we tithe, when we offer our tithing to God, the only thing we saw is our bank account draining negative, negative, negative. All this become discouragement when you think like this. Mbuo nyei hnyouv namx, mbuo ndortv hnyouv. Hnangv nor haih zoux bun mbuo nyei hnyouv namx haih ndortv hnyouv. Maaih haaix nyungc gengh borqc taux mbuo nyei hnyouv namx haih ndortv hnyouv? Maaih deix baav yiem mbuo nyei maengc, mbuo daux gaux, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo buonv-sin maaih baengc fai ni? Mbuo nziaamv maaih baengc fai ni? Mbuo hmuangv doic nyei ปัญหา fai ni? Mbuo nyei ปัญหา fai ni? Jiu-baang nyei ปัญหา fai ni oc? Hmuangv doic nyei ปัญหา fai ni? Mbuo daux gaux, daux gaux, daux gaux yaac haiz Tin-Hungh. Ndongc naaiv nyei lauh mv haiz Tin-Hungh, mv haiz Tin-Hungh daaih njiec daaih tengx yie oc. Ndongc haaix nyei lauh, ndongc naaiv nyei lauh haiz mv haiz Tin-Hungh fungx ninh nyei Singx Lingh daaih tengx yie oc. Zoux bun mbuo hnyouv namx, zoux bun mbuo ndortv hnyouv, zoux bun mbuo nyei hnyouv maiv qaqv, zoux bun mbuo youx Tin-Hungh, mbuo nouz Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc Tin-Hungh, mbuo haiz gorngv, o, yie daux gaux Tin-Hungh haih tengx mbuo oc. Mbuo daaih jiu-baang, mbuo fongc horc ziangh hoc, mienh se naaiv jienv mbuoqc siou nyaah ziangh hoc, mbuo daaih fongc horc yaac haiz nyei fongc horc za'gengh gouv Tin-Hungh daaih mbuox jienv, maiv nyungc gorngv Tin-Hungh oix บังคับ mbuo, maaih nduqc nyungc Tin-Hungh, maiv nyungc gorngv yiem Ging-Sou gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux dongh naaiv nduqc nyungc. Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc fongc horc bun ninh ziepc gouv yietc gouv. Hnangv gorngv mbuo duqv fuqv, ninh ziouc gorngv heuc mbuo gunv seix ninh maah oc. Dongh nduqc nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo dorh naaiv gorngv, o, yie daaih fongc horc jienv nyei, mv baac yie kungx buatc yietc hlaax nyieqc yie fongc horc yietc ndorn, yietc hlaax nyieqc yie fongc horc i ndorn. Mv baac yietc ndorn i ndorn yie kungx mangc naaiv, mv deix yietc ndorn i ndorn kungx buatc naaiv negative hnangv, kungx buatc lopv jienv njiec, lopv jienv njiec nyei. Zoux hnyouv gorngv Tin-Hungh gorngv ceix fuqv bun yie, yaac mv baac mbuoqc jienv mbuoqc jienv faaux oc, buatc camv jienv camv jienv faaux oc. Zoux hnyouv nor, gorngv mbuo nyei hnyouv yie maaih mv deix jauv daaih hnamv taux mv deix jauv yiem mbuo nyei hnyouv. Maaih mv deix jauv daaih hnamv yiem taux mbuo nyei sienx fim, yiem taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nor, mbuo hiuv duqv mv dauh nangh doqc naaiv dorh mv norm zuiz naaiv, mv norm discouragement, mv norm ndortv hnyouv naaiv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei sienx fim aqv. So we get discouraged and quick and stop oc. So hnangv nor mbuo nyei buangh zoux nor, mbuo hnangv zoux, mbuo dangh maaih fongc horc, right? Fongc horc maaih hnyouv ga'naaiv mueiz oc. Fongc horc yie buatc nyei nyaah zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec, nyei กระเป๋า heng heng jienv mingh, horc mbuoqc heng jienv mingh. Mbuo dangh fongc horc, mbuo stop naaiv ni, mbuo mv zeiz. Liuz zoux hnyouv, zoux bun mbuo daaih maiv qaqv, mbuo hnyouv namx maiv qaqv, zoux bun mbuo lueic mi'aqv. Zoux hnyouv yaac mv oix zoux aqv. Gorngv jiu-baang mienh gorngv, o, mbuo jiez simv oc, mbuo yietc zungv daaih zoux gong oc, zoux lai oc, mbuo nyei cong-mengh cuotv daaih, jaaix mun nyei cong-mengh cuotv daaih, diuh gaa nyei cong-mengh cuotv daaih, congx nyei cong-mengh cuotv daaih, TV nyei cong-mengh cuotv daaih oc, a'nziaauc doic nyei cong-mengh cuotv daaih, mbuo mv kungx. Mienh heuc taux zoux hnyouv nor mbuo mv kungx, mbuo lueic mi'aqv. Mbuo nyei za'eix cong-mengh cuotv daaih, mingh ganh bung ndau mi'aqv oc. mbuo guangc mi'aqv. Liuz zoux daaih hnangv naaiv deix mbuo zoux mv deix jauv mbuo duqv nyei. Then our life, our faith will be, mbuo mv maaih joy, mbuo mv maaih happiness. We become, there's a lot lack of joy, a lot lack of happiness in our life. Zoux daaih bun ceux mbuo ganh nyei hnyouv lunc, ceux mbuo ganh nyei nqorngv-famv oc. La'nyauv mbuo nqorngv-famv hnangv. Zoux mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh nyei sienx fim, mbuo ganh nyei hmuangv-doic maiv baengh orn, maiv njien-youh, mbuo ganh nyei maiv baengh njien-youh hnangv oc. Mbuo gorngv, o, mingh taux naaiv la'nyauv haic, jiu-baang la'nyauv haic oc. Fai oc, mbuo gorngv, o, mienh longc naaiv longc wuov, zoux naaiv zoux wuov mv horpc oc. Mv baac mbuo mv zaah mangc mbuo ganh. Zoux mbuo ganh ceux mbuo ganh lunc, ceux mbuo ganh leih go Tin-Hungh hnangv. Mbuo mv maaih njien-youh, mv maaih baengh orn nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc hnangv. Gorngv mbuo dorh deix jauv daaih. Nothing is any sadder than a grumpy old Christian. Maiv maaih nyungc ga'ndortv hnyouv jiex, maiv maaih nyungc ga'namv jiex, maiv maaih nyungc ga'mun jiex. Gorngv mbuo benx yietc dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac la'nyauv haic fai, fai huv haic nyei fai, fai zueiz jienv maiv maaih nyungc ga'naaiv longx gorngv fai lorz naaiv lorz wuov nyei oc, maiv gaax gorngv grumpy naaiv oc, la'nyauv haic nyei fai oc, la'nyauv haic nyei sienx Yesu mienh oc, maiv maaih nyungc ga'ndortv hnyouv jiex, gauh maiv qaqv jiex gorngv mbuo buangh duqv benx dauh mienh oc, benx mienh oc, grumpy oc. When Naang Doqc comes, it is time to praise God, because we know that it tests our faith. Hnangv nor bun mbuo hiuv duqv, gorngv zuiz daaih yiem jienv mbuo nza'hmien aqv. Dangh Naang Doqc dorh zuiz daaih hietv jienv mbuo nza'hmien aqv nor, mbuo hiuv duqv gorngv ziangh hoc taux aqv, bun mbuo ceng mbuo Tin-Hungh nyei ziangh hoc taux aqv. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc norm ziangh hoc naaiv ninh dorh naaiv daaih seix mbuo nyei sienx fim. Ninh dorh mv deix zuiz daaih nduov mbuo nyei sienx fim, nduov mbuo nyei oc, nduov mbuo nyei lingh wuonh, nduov mbuo oc, leih go Tin-Hungh. Hnangv naaiv dongh norm ziangh hoc aqv, mbuo gorngv mbuo zuqc ceng Tin-Hungh. Mbuo buangh norm hoc naaiv mbuo zuqc ceng Tin-Hungh, mv zeiz gorngv buangh norm hoc daaih mbuo nouz Tin-Hungh, mbuo namx Tin-Hungh, mv zeiz. Mbuo buangh deix mv deix zuiz, mv deix ปัญหา naaiv oc, ปัญหา yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo dongh norm ziangh hoc daaih ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc naaiv. Keep God in our heart, our mind, our mouth, and we will be complete and mature and lack nothing. Hnangv naaiv nor mbuo lorz norm ziangh hoc, mbuo zuqc zorqv Tin-Hungh hietv jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz, hietv jienv mbuo nqorngv-famv gu'nyuoz norm ziangh hoc. Yiem mbuo nzuih baengx cuotv mbuo norm ziangh hoc mbuo ceng baaix mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh hnangv. Hnangv naaiv nor mbuo nyei sienx fim haih hlo, mbuo haih hlo yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo haih hnitv yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mv norm zuiz mv haih nduov zuqc mbuo, mbuo mv haih ndortv zuqc norm zuiz nyei douz-kuotv hnangv, mbuo mv haih ndortv zuqc naaiv, mbuo mv haih oc. Mv gunv mbuo buangh zuqc nyei jauv, maaih ziangh hoc jauv namx gorx, waaic gorx daaih ginv borqc taux mbuo nyei maengc. Yeah, I think everything oc, hnamv daaih mbuo dauh dauh duqv buangh zuqc, mbuo dauh dauh duqv buangh zuqc test jiex mbuo nyei faith nyei oc. Mbuo dauh dauh mbuo nyei sienx fim yaac zuqc mv dauh Naang Doqc daaih seix jiex mbuo nyei, zoux bun mbuo ndorpc. Yeah, mbuo ndorpc mi'aqv oc. Hnamv daaih mbuo dauh dauh ndorpc jiex, ndorpc jiex, mbuo daic mi'aqv. No, mbuo mv daic, mbuo zuqc yiem jienv naaiv nyei zeiz. Mbuo mv daic oc. Zuqc mborqv king mv baac mbuo mv daic zeiz oc, mbuo mv daic weic zuqc mbuo kaux Ziouv Yesu. Mv gunv mbuo nyei hnyouv leih ninh haiz go, mbuo namx haiz namx ninh oc, mbuo haiz nyei hnamv dorngc ninh haiz go, mv baac mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu ninh mv guangc mbuo. Ninh zanc-zanc nyei wuov, ninh zanc zuov jienv mbuo nyei wuov. Hnangv naaiv nor mbuo zanc gorngv mbuo mv haih daic, ninh zuov jienv mbuo nzuonx mingh lorz ninh. Mbuo zuqc nzuonx mingh lorz ninh. Gorngv ninh mborqv, mbuo haih daic aqv, mv dauh Saadaan, mv dauh Naang Doqc ninh mborqv mbuo king mingh, mbuo zuqc mv lorz mbuo Zaangc Tin-Hungh aqv. Mbuo zuqc zorqv, mbuo zuqc nouz mi'aqv, mbuo se haih daic. Ninh gunv zuqc mbuo, ninh nduov zuqc mbuo mi'aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo yietc zungv daux gaux.